Salut! Aujourd'hui, on va parler un peu de l'Ixora. C'est une bouture qui a 2 ans. Elle m'a été expédiée par mon père avec le Tumbergia Erecta que je vous ai montré dans la vidéo précédente de Côte d'Ivoire. Bon, puisque ma famille, ça fait plus de 70 ans qu'elle est en Côte d'Ivoire. Moi, je suis né en Côte d'Ivoire. J'ai passé 20 ans de ma vie là-bas. Et voilà. كنت عم بقول انه هيدي اليوم بدي احكي شوي عن الاكسورا. هيدي النبته عمرها سنتين، جابوا لي اياها شتله صغيره، بيي جاب لي اياها من ساحل العاج لانه صار لنا شي 70 سنه نحن بساحل العاج. انا خلقت هونيك وقضيت 20 سنه من حياتي بساحل العاج بابيجان. جاب لي اياها مع التمبرجيا إيريكتا، فرجيتكم عليها بالفيديو السابقه اللي عملتها من يومين. بدي احكي هلا شوي عن التفاصيل تاعولها. Bon, on a plusieurs, je ne sais pas, elle m'a jamais donné de fleurs, elle n'a pas encore fleuri, pardon. On en a des fleurs rouges, jaunes, oranges, blanches. Bon, j'ai commandé d'autres et il va me les amener quand il vient en été. عم بقول انه هيدي النبته في ما بعرف، ما اعطتني ورد، ما بعرف شو لونها هلا، بس في منها احمر واصفر ابيض زهر. هلا طلبت من بيي بعد بده يجي لي يوم بالصيفيه لما بيجي. Donc c'est une plante originaire d'Asie. Bon, après qui s'est propagée sur tous les tropiques. On le trouve en Afrique, on le trouve en Amérique du Sud et en Amérique centrale. هيدي النبتة أصلا من آسيا، بس توسعت بعدين بكل المناطق الاستوائية بين أفريقيا وبين أمريكا الشمالية أمريكا الوسطى وأمريكا الجنوبية. Donc, c'est une plante tropicale qui a besoin d'humidité et beaucoup de chaleur. Donc, pour l'humidité, c'est simple. Avec un pulvérisateur, on pulvérise une fois par jour sur la plante et c'est tout. كنت عم بقول انه هيدي النبته استوائيه فبدها شوب وبدها رطوبه. الرطوبه هينه القصه، بنجيب طصاصه وبنطص عليها مره باليوم لنعطيها هيدا الجو الرطب. Pour la température, comme j'ai dit, c'est une plante de chaleur. Il ne faut jamais l'exposer à moins de 10 degrés. Quand la température atteint 10 degrés, il faut la faire entrer. La plante à 5 degrés, voire 4 degrés, c'est foutu. La plante va mourir. Ou plutôt, elle est morte. Donc, franchement, à 10 degrés, il faut faire entrer la plante. Bien sûr, toujours d'une fenêtre. Près d'une fenêtre parce que c'est une plante qui a besoin de lumière et on va parler de ça plus tard. هيدي النبتة على 10 درجة لازم تفوت لعنا على البيت، مش لازم نتركها برا، لأنه على 5 درجة على 4 درجة خلص الشتلة تاعولتكم ماتت. طبعا بس بنفوتها ونحطها حد شباك لأنه هيدي النبتة بتحب كتير الضوء. ما فينا نحطها مثلا، أنا إذا حطيتها مثلا هون on a environ 1 mètre, il ne faut pas exposer la plante ici, il faut vraiment l'exposer à la lumière. فمش لازم نبعدها، لازم نحطها على الشباك على الضوء. Donc, on est arrivé où? Bon, j'ai fait, pour ne pas oublier, j'ai fait des étapes. On a parlé de la chaleur, de l'humidité, on va parler de l'arrosage. Ok, c'est une plante qui aime un sol un tout petit peu humide, mais jamais détrempé, jamais avec un excès d'humidité. C'est pas une plante qui aime avoir les racines dans l'humidité. Il faut jamais mettre trop d'eau sur l'Ixora, sinon vous risquez de lui créer des maladies fongiques qui vont faire pourrir les racines et tuer la plante. Et il faut l'arroser régulièrement, mais en petite quantité, sans excès, sans excès. C'est une plante vraiment qui est vraiment sensible à l'excès d'humidité dans ses racines.
هيدي النبتة كنت عم بقول إنه عم نحكي عن سقاية، لازم نسقيها بس مش لازم نسقيها كثير، لازم نسقيها بس شوي، بس لازم يضل الأرض تعول الإكسورة شوي رطبة، بس مش لازم يكون في كثير مي بقلبها، منا نبتة بتحب المي، لأنه عدوها هي الفطريات اللي بيطلع بالأرض من وراء المي، بيجوا على الشروش تاعولها بيهروا لها شروشها وبتقتلوها للشكله. بتحب الارض فيها شوي رطوبه بس مش لازم تكون عن جد كثير مسقيه، ما تسقوها كثير. افضل شيء تشوفوا الارض اذا بلشت تنشف تقريبا على النص، اوكي فيكم ترجعوا تسقوها، بس اذا الارض من فوق بعدها رطبه ما تسقوها. Donc je disais, avant de faire un deuxième arrosage, il faut s'assurer que le terreau soit vraiment bien sec à environ la moitié du pot. Il faut pas arroser quand le terreau est encore humide. C'est pas bon. Ok, c'était pour l'arrosage. C'est une plante qui supporte un tout petit peu la sécheresse, mais il ne faut pas laisser le sol vraiment devenir trop sec. Mais elle peut supporter la sécheresse. هيدي النبتة ممكن تتحمل شوي أرض جاف بس مش لفترة طويلة. Il ne faut pas trop la laisser dans un sol vraiment très sec, il faut l'arroser. Pour la terre, le sol, pour le rempotage. On rempote la plante, disons, moi je dirais une fois chaque 2 voire 3 ans. Elle est dans son pot depuis 2 ans. Je ne l'ai pas encore rempotée, je vais la rempoter le printemps. On la rempote chaque 2 voire 3 ans dans un terreau plutôt terre de bruyère, ou alors si on peut faire un mélange. Moi j'ai pas de la terre de bruyère, j'ai fait un mélange de terre de jardin avec du terreau universel, ou alors on peut utiliser un terreau spécial plante fleurie. Le mieux, c'est de faire un petit mélange avec de la terre de bruyère parce que c'est une plante tropicale et elle aime un peu les sols acides. Donc, quelqu'un t'a dit que هيدي النبتة بيزرعوها ببو أكبر مرة كل سنتين مرة كل 3 سنين بتراب terre de bruyère يعني تراب أسيد التيرو أسيد. أو إذا ما لقيته تير دو برويير، أنا مش حاطط تير دو برويير، أنا حاطط تراب تبع الجنينة خلطتها مع تيرو يونيفرسال، بس الأحسن إنه نحط شوي تير دو برويير لأنه هيدي النبتة بتحب السول أسيد. هلا إذا ما في تير دو برويير مش مشكلة، أنا هون مش حاطط لها تير دو برويير، elle est pas dans la terre de bruyère, j'ai pas de terre de bruyère sur ma plante et elle va très bien. Bon, c'était un peu pour l'engrais, c'est simple, un apport d'engrais liquide une fois chaque 3 voire 1 mois, une fois par mois, de l'engrais liquide spécial plante fleurie parce que c'est une plante qui nous donne des fleurs. Ça nous fait des petites étoiles, des fleurs en petites étoiles comme ça. Du printemps jusqu'en été. Voilà, au printemps et en été, un peu d'engrais plante fleurie, ça fera l'affaire. هيدي النبتة لنغذيها لازم نحط لها بالربيع وبالصيفية engrais plante fleurie، يعني خصوصي للورد لأنه هيدي النبتة بتعطينا وردتها صغيرة مثل النجوم تطلع شكلها بشكل نجمي. مرة كل 3 جماع مرة بالشهر بنحط لها شوي انغري ليكيد خصوصي للورد بكفيها لنغذيها، مش لازم أكتر من هيك. On va parler maintenant de la hauteur. Ça c'est voilà, on a 2 types. On a l'Ixora nain et l'Ixora qui n'est pas nain. Je ne sais pas comment on l'appelle, mais c'est pas une plante. On a une variété naine qui est celle-là, et il y a d'autres qui peuvent pousser jusqu'à avoir 4 voire même 5 mètres. هيدي النبتة فيها نوعين، فيها القزمة اللي هيدي اللي عندي هي قزمة، وعندنا منها تطلع ل4 أمتار حتى بتوصل ل5 أمتار.
ف فبدنا مطرح يعني بس بدنا نزرعها بجنينه لازم نزرعها بمطرح لانه بدها تكبر. لازم نعرف لبعد 4 5 6 سنين انه هالنبته ممكن توصل لل4 امتار عندنا بالبيت. On dit souvent, on va attends, désolé pour la température, j'ai déjà parlé, bon, j'ai noté en bas. La température, on a parlé. On va parler un peu. J'ai oublié le mot. De l'exposition. Je ne savais rien sur l'Ixoa il y a 5 ans maintenant, 5-6 ans. On dit souvent que c'est une plante qui ne doit jamais être plantée sous le soleil. Elle doit être toujours à la lumière mais sans soleil direct. Paf, c'est faux. C'est complètement faux. La preuve. J'ai dit que je suis né en Côte d'Ivoire. J'ai passé 20 ans de ma vie. Et la Côte d'Ivoire, c'est un pays ensoleillé et qui fait toute l'année chaud. Quand j'étais au primaire, dans une petite ville qu'on appelle Issia, on avait des ixoras, 2 ixoras en face de chaque porte de classe, qui avaient entre 3 à 4 mètres. Ils avaient des fleurs rouges, c'était des ixoras rouges. Devant chaque classe, on avait 2 ixoras plantés. Ils étaient en plein soleil, et même le soleil de l'après-midi. Donc c'est une plante qui supporte le soleil. Quand j'étais à Abidjan, j'avais des ixoras que j'ai plantés sous le soleil, et ils fleurissaient. J'ai travaillé dans une usine à la zone industrielle. On avait des ixoras, ils étaient en plein soleil et ça fonctionnait. Oui, c'est une plante qui supporte le plein soleil. Donc on peut la mettre sous le soleil, la plante ne risque rien. كتبوا انه هي النبته بيقولوا انه مش لازم تنحط بالشمس، لازم تنحط بالضوء بس مش لازم يضرب عليها شمس. مش مزبوط. انا ابن افريقيا وربيت 20 سنه بافريقيا، وبالمدرسه اللي كنت فيها انا بمدينه كثير صغيره اسمها إيسيا، قدام كل باب بالصف كان عندنا 2 اكسورا لونهم احمر. كان كل الاكسورا عندنا بالمدرسه احمر، طولهم تقريبا 3 امتار وكانوا تحت الشمس. واشتغلت بمعمل بزون اندستريال بابيجان بمنطقه يوبوغون، كان عندنا اكسورا وكانوا تحت الشمس. وانا شخصيا كان عندي بالبيت اكسورا على البالكون بابيجان وكانوا تحت الشمس. منا مزبوطه، وعلى الطرقات اصلا بتلاقيها تحت الشمس مزروعه. هيدي النبته تتحمل الشمس. مش مزبوط انه مش لازم تحطوها تحت ما تحطوها تحت الشمس، لا، هيدي الاكسورا بتتحمل الشمس وعلى مسؤوليتي. Donc je parle de mon expérience. En fait, moi, mes vidéos que je fais, je ne vais pas sur Google et je lis, bon voilà, on fait ça, on fait ça, on fait ça et je viens parler n'importe quoi. Toutes les plantes, toutes les vidéos que j'ai fait, ce sont des vidéos avec de l'expérience. Ce sont mes expériences à moi. Mon expérience sur l'Ixora, je vous dis qu'il supporte le plein soleil. C'est comme mon expérience sur les orchidées, c'est comme mon expérience sur l'étoile de Noël que j'ai fait, c'est comme mon expérience sur le Thunbergia, c'est comme mon expérience sur les aloés. Toutes les vidéos que je fais, c'est par expérience. Bon, les maladies, les parasites, on avait parlé des maladies fongiques. Il ne faut pas vraiment trop arroser la plante, au risque d'avoir des maladies fongiques sur les racines. Et c'est une plante qui est atteinte souvent par les cochenilles farineuses. C'est simple, avec un coton-tige, on retire les cochenilles et on pulvérise de l'alcool ou un coton imbibé d'alcool. On frotte à la place où était la cochenille. C'est une plante aussi qui est atteinte souvent par les pucerons. Et elle est atteinte aussi par un sotimule, moule soti, ça s'appelle, c'est de la moisissure noire, de la moisissure végétale. C'est un genre de moule microscopique. C'est la même maladie qui atteint les gardénias. C'est la même chose. J'ai des gardénias, ça tue pas la plante, mais je vais vous expliquer un peu c'est quoi la moisissure dont je parle, la moisissure soti, le moule soti. Ok, j'ai un gardénia qui a 10 ans,
d'autres qui ont 5 ans. La dernière que j'ai achetée, elle a 3 ans. Chaque été, j'ai de la moisissure sur ces feuilles. Tout simplement parce que cette moisissure se nourrit du sucre injecté par les pucerons qui viennent s'installer sur la plante ou alors sur une autre plante, et ce sucre va s'installer sur les feuilles et cette moisissure va apparaître. Elle ne tuera pas la plante, mais elle va couvrir comme une pellicule la feuille qui va l'empêcher de respirer. Donc qui va tuer la feuille et la feuille va tomber. Ok, c'est pas grave. On peut, puisque c'est une plante tropicale, on peut laver la moisissure avec de l'eau, ou alors il faut d'abord traiter les autres plantes des pucerons pour ne plus avoir ce sucre. Donc on élimine les pucerons et petit à petit la moisissure va disparaître. Elle n'aura plus rien à manger, elle va disparaître. Voilà, c'est un peu ce que je voulais dire sur cette moisissure. هيدي النبتة كنا بنحكي عن الأمراض. هيدي النبتة تجي عليها الأمراض الفطرية إذا سقيتوها كتير، فمش لازم تسقوها كتير. تجي عليها من القطنة. المن القطنة هينة بكوتونتيج بنشيلها وبنكبهم، يعني بنقتلهم وبنكبهم، ما بنكبهم هيك حيرجعوا يطلعوا. ومع سبيرتو بنطص سبيرتو محل ما كانت وبيمشي الحال، أو بقطنة مع سبيرتو بنمسح محلها. تجي عليها لهي النبتة كمان المن أو الأسود أو الأخضر ولا أهيان. Une seconde. Pour les pucerons, c'est simple, on pulvérise de l'eau avec du savon noir ou du savon liquide avec un mélange d'eau. En 10 minutes, les pucerons, c'est terminé, ils sont morts. المن الأخضر أو الأسود بنجيب مي، نتصاصها مي وبنخلطها فيها صابون وبنطص عليها ب10 دقايق. المن كله بيكون مات لأنه ما بيتحمل الصابون، وأصلا حشرة كتير هينة تتخلصوا منها. وين المشكلة؟ هيدي النبتة في شيء اسمه مول صوتي. مول أو موازيسير صوتي هي مثل المول اللي بياكلوها، بس هي مش مول. هيدي اللي بتجي عليها مثل ميكروسكوبيك، ما بنشوفها بالعين. بتجي بتصير تعمل مثل بودرة سوداء عليها على الورق تاعولها. نفس الشيء مثل الجاردينيا، نفس الشيء. أنا عندي جاردينيا كل سنة بيصير هيك فيها، وحقلكم ليه بيصير هيك فيها. هيدي الموازيسير، هيدي البودرة السوداء اللي بتجي على الورق، هيدي بتجي لتاكل السكر اللي المن تفرزها على الورق أو على الشتلة أو على نبتة تانية فوقها. بتصير تفرز المن السكر بينزل على النبتة مثل الجاردينيا. أنا عندي جاردينيا عمرها 10 سنين، عندي منهم عمره 5 سنين، آخر واحدة زرعتها عمرها 3 سنين. كل صيفية بيجي هيدي الموازيسير صوتي عليها من وراء المن. اللي لازم نعمله نرش أول شيء على المن، نقتل المن. أصلاً بس نقتل المن ما عادش حيصير في إفرازات سكر على الورق. الموازيسير الصوتي ما حتلاقي أكل تتغذى، حتختفي لحالها، حتختفي. أو اللي فينا نعمله، لأنها نبتة استوائية، الجاردينيا كمان نبتة استوائية، ففينا نرش عليها مي، منغسلها بالمي لنتخلص من هيدا السواد. هلا هيدا المرض السواد، هيدا البودرة السوداء اللي بتكون على الورق ما بتقتلها للورقة، بس شو بتجي بتعمل؟ بتحجب عليها، بتسكر على الورقة ما عادش فيها تتنفس. شو بيصير؟ ما عادش فيها تتنفس الورقة حتموت وتوقع. أو إذا ما كان عندنا كتير ورق، إذا كانوا كم ورقة، فينا نجيب قطنة مع مي ومنشيلهم بيرجع بيمشي الحال. بس المهم تعالجوا المن اللي حول الشتلة منشان ما عادش تفرز سكر على النبتة، منشان هيدا المرض ما عادش يضرب، ما عادش يخلق على الورق، لأنه مثل ما قلت لكم بيجي لياكل السكر
تبع الافرازات المانية. اوكي ما عادش عندي شيء اقوله. Kochnik. Bon, c'était tout sur l'Ixora. Je voulais juste parler un peu de la plante. Je pense qu'elle doit être empotée maintenant, je vous ai dit, parce qu'elle commence à faire sortir ses racines. بلش الشروش تاعولها يطلعوا. فلازم ازرعها أول الربيع، بدي انقلها ببو أكبر. Ok, alors à bientôt pour une nouvelle vidéo. Et merci.